Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allah pak Robbul Alamine añáre bála raikké, onoráre yó bála raikké bóli aññí acá gorír. Aññí maistor Rofike hoóide hotágin onoráttu gom lage né nolage aññí hoói nofári. Kintu becíbak manúic ókkolé añáre becá-becí bídiyo ógairá WhatsApp-or maiddóme diyar zoriya añáttu mobáil héng ói zagói, dhairek héng goré. Onorá añár farsónal bídiyo nodiyó, bicí kimoti ciz ziín asé, íin e hatgana fusár loi baade dilé faribá, añár mobáil héng ói zagói. Tóile onorá ulama keram ókkolór mobáilor mazé hóde Ruhél Kán hóde uggúa fuaye soóya keéngorí gan maré, biruddé gan gar, eilla yián hoói, moloi sáf ókkolóre onorá, añára buzí dé moloi sáf ókkolé mobáilor dára hóbor faiyóre eilla eilla goré. Kintu noó mor báiyain, aññí zani faijjí dé, ulama keram ókkolór aidi asé dé ótolla, aidir mazé onorá cicín diyó dé kiyá? Aziya onorá añáre doódde yíanolla, onor hotá yó añáttu raká foillé, ubár hotá raká foillé, íbar hotá raká foillé. Onorá honó 500 thiañ añáráre doóde noó, añára onoráttu 500 thiañ loide noó. Cómazor mazé nizor Arkánor mozolum Ruháingga koumolla bóliyoré añára ciccén tulí dóri nizor komíunithiré good things hoódde ziníc yíanoré cóu goríbolla hoóiyoré hard working gorédde hodún báiyain, iínor forisó éndilla Arkánor mozolum báiyain ókkolór hotábattára tulí dóridde 500 thiañ honó honíkiyé diyó dé asé né? Nái. Tóile ó báiyain, e aññí hotá ziyán mulloto uán hoitó saidde, e manúic ókkol ziíne diyé, ziíne hoziya lagai diyé, íin honó aziya nomatér, bólke íine hoódde, ítararé añára hoiyí néki, ítararé éilla hoiyí néki, éilla goitté hoiyí néki, eén hoódde yá. Tóo zoggói. Zedún báiyain ókkol Arkanor mazé, ehónor mazé raánin asé, fottí uggúa báiyain ókkolé fottí uggúa organaizéconottú forisoi diyaiyér, éndilla ekkán bídiyo Islámi Mahasor kissú báiyaindé bídiyo ekkán tuillé dé, becíbak báiyaindé deikké. Tóile yíanollói bicí bicí thanathani goródde WhatsApp gurúfor maiddóme zana zadde. Hodé, iín hodé Arkanor mazé noó, kergúa gúla gas dekónne, gudár hañsa loi dekónne, eén hoór. Ói thík asé. Kergúa gúla gas, nencí gúla gas, gudá, haál, íin Arkanor mazé asé. Arkanor ebbe fuk matá noó deri, doriyar sáiḍe ói nofaré né? Fare tóu. Hodé iínottú hodé ruúmar sénthar asé dé hodé mamalla, fólona dósona. Hodé uggúattu ki nái, cénthar nái. Uggúattu cénthar nái. Hodé ar uggúa, ar hodúne hodé mani añára eilla goijjóm, oilla goijjóm, eén hoódde hotágin hoói nozaner. Ó báiyain, añára kempór mazé tákidde, añáráttu honó hotá nái dé. Ítara Arkánor zobinor mazé Allar wassé jan dito zai. Ítara pekthís íinor loi noó. Ítara ostoro dórar pekthís asé dé ítarattú. Ítarattú hotá hoóar espíriyens yían nái. Tóile ekkán ziníc yián óiye dé, ítarar amíre muhtaram zibá diyé, íbayé hotágin hoói céc gorí di faittó, manúic cín dahái faittó. Íbayé hoói faittó, tóu báiyain iínot muk zubani loiyóre nizor ekerar gorá báiye deri. Añáráttu selút gorá foribó. Arkanor zobinot zadde, Arkanor zobinot ham gorédde iínot selút, selút, selút hoói hoói zana foribó. Aññí gunágaroré Alla kobul nógoré dé ótolla. Aññí gunágaroré yó zodi yián hoówa foredde añáráttu, aññí gunágaroré zodi há Alla kobul goittó, aññí yó zaiyóre cóhid, gazi, honókkan boniyóre, honókkan óiyaitám, Allaye toó añáre zibonor mazé edún goijjí, hóraf ham baade bála ham dé gorí nofaillám, Alla añáre kobul goittó, añáttu hísaf kitab diya nofoittó, bela hísafe jonnotot zaigói faittám, eén hoóiyoré añáráttu dua yián gorá foittó. Tóile aññí arekkán hotár mazé zaiyum dé. Arakan Rohingya Salvation Army, iíne ehón ziyán ekkán boro Waledongor gáñthiré mari diyé. Yiánor mazé konthiniyu aijjó ham solat asé. Éndilla hoóiyoré zibár nam néki beggúne siné, nosiné dé éilla manúic óddo nái, Mok Sammái óddo siné, zibá néki Ustad Háled hoó íbayé. Íbayé ekkán bídiyor saáte bídiyo banaiyóre éndilla ítara foijjingor mazé éndilla boiccé dé boóiyoré. Eén hodún hotá hoódde mor báiyain, Arkánor zobinor mazé zedún añárálloi mukabala goríba, añára tuáñráre zai zai mukabala gorír goi, tuáñra añáráre dhaáiyor mukabala gorógoi, faro né nofaró soón hoiyóre hoór. Yárbaade hoóde Mok bagir mazé íbayé ekkán hotá, Mok Ruáinga eén hoiyóre ekkán hotá hoór, Mok Ruáinga bagi hoiyé dé mani Ruáinga ókkol Arkanor zobinor mazé ziín néki añára maridde éçe lac ókkol faidde Ruáinga ókkolor Mok bagir mazé sáñt diyé dé eén hoór. Tóile e hotágin aññí buzónor mazé, añár buzónor mazé hodún éçe dóri loigiyói dé hodún manúic asé. Mok bagiye Ruáingar fókkottú manúic dóri loigiyói dé hodún manúic bola zuri loizai loizaiyóre aziya honó musólmanottú, honó Ruáinga báiyaindóttu éçe zaiyóre zan dito mone hoódde noó. Musólmanor fathi táite itaráre dóri loigil goi dé hodún manúic iínoré aziya yús gorér, estemal gorér, ítara sáit honnót estemal gorér, moóm sáitor mazé estemal gorér, frónt sáitot, kiyólla hoilé maroiya musólman, itaráre hám gorí nomaribóu musólman bái eén hoóiyoré. Ar ditiyo nombóror mazé marilé ódode Ruáinga moribóu dé eén hoói itará polithikél goríyoré ham íba gorédde. Toi añár báiyain ziín néki Mok bagir mazé góillode asé, onoráre aññí yián zanai didde, onorár maa baf beggún hoçé asé, Arkanor zobinot asé nái, éilla éilla hodún, kessú muhájer kempór mazé asé, onoráre yús gorér, onorá zeddúr faro eddúr coon goró, coon li kóun li eén hodúa, onorá itará onoráre estemal gorér, bañdí éille éçe moillé yó tuáñra moró, maramari goré dé eçé yó tuáñra moró. Tóile tuáñrár honó háin nai dé dehá zar. Zehón háin nai, tuáñra endilla goríba de ze ziyántu tákiba yíantu, onoráre muúntu dedde óile onorá íkka bek maró. Íkka bek maribá de, íkka nomaribá. Arkánor zobinor hók loibólla zedún néki ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, ARU, zeto fathi asé, fótti ekzonor mazé, fótti ekzonor mossús ekkán, itarár lóiyoré añára zibonor mazé faijjum de yían nodehír. Ziín Arkánor bítor zaiyóre ham gorér, ziín Arkánolla ham gorér, ítara tháth kelásor manúic óile ódduwa, añára ítarar lói nofaríyum. Añára eçé bidecóttu, dec bidecóttu galagali gorédde hoódde, añárar dóilla begair ziín asé íinoré hoódde. Tóile zeddúr faro eddúr aññí buzídde, fottí uggúa faathittú Arkanor mazé góler hoódde, cicí íin onorá tulí dórodde añára faidde, añáráre honíkka dedde noó, añára socel midhiyar dara fair, onorá dil age zein loibóu goi, ehónor mazé dil fírai, hás gorí nizor maa bóinaindór bodola loibollá, ziín gura gura masum baiccá ókkolóre ítara súri sóçaiyé, zoórai de félaiyé, ek gañtor mazé házar házar cót cót diyé. Iínor bodola loibollá honó kessú, honíkiyáre daháibollá noó, pawar estemal goríbollá noó, ducmoni hásel goríbollá noó, manúicoré daháibollá noó, fí sobilillah hoiyóre, Arkanollá hoiyóre, nizor maa bóinor bodola loibollá, nizor wotónoré wafes faibollá, eén hoiyóre dil fírai félaibá Allar wasté. Kiyán hoódde óile, zedún goijjóm gorí, zeilla goríyum gorí, dilor malik óilde Allah. Añár dile ziyán hoó, uottú zeilla óibou goi, dillán fith rakíba, incáallah kamiyab óiba. Zedún Arkánor báiyain ókkol zaga bo zagar mazé asón, ekzonoré ekzone tulá nodibá, bála buz dibá, zedún alem ulama óite maistor ókkolóttu loiyóre zedún hár tobkar báiyain ókkol asé, beggúnolla dua goríba, e hamor mazé cámil óibolla. Incáalla hámaka saksésful óiyum. Añáráttu añárár wotón faibólla hoiyóre nizor háñstire mithái diya foribóu. Zeddúr uoror pozícon asé, íbayé háñstire mithái dibou, zibá nise asé, íbayé uoror gúare éndilla etaat gorí zaibou, mani zaibou, manamanir mazé bicí dam. Toi onorár bái Maistor Rofik, aññí eddúr lói céc gorí di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.